Pamiarsa, angganin 44 cabang olahraga cabor sane kakuyub KONI Buleleng kaicen pelatihan pengisian data informasi keolahragaan berbasis website. Samian pengurus kabupaten, Pemkab, cabor puniki nyarengin antuk ngelola website sinarengan ring sajeroning nglimbakang informasi keolahragaan. Wakil Ketua 3 KONI Buleleng Putu Nova Anita Putra maosang, pengelolaan website sampun kamargiang olih KONI Buleleng antuk maundagan daweg warsa 2022 ne lintang. Rauh mangkin kantun raja kalimbakang malarapan makudang-kudang daging soroh konten miwah data sane kasobiahang. Nenten wantah parikrama KONI kemanten nanging taler samian pamargi cabang olahraga. Data-data sane ngrancing inggihan sarana prasarana, prestasi, kejuaraan kantos sertifikasi pelatih miwah atlet. Kawentenan data keolahragaan kasiagayang antuk ngicenin informasi sane jangkep majeng kramane. Ngenenin indik parikrama olahraga ring Buleleng, informasi puniki taler ngedautin krama antuk sareng-sareng ring cabor sane wenten. Yang online mungkin sekarang masing-masing cabor sudah bisa melakukan posting informasi di website kita. Kalau kemarin website kita kan hanya kita manfaatkan oleh humas kita di KONI saja, tetapi sekarang masing-masing pengurus cabang olahraga sudah bisa menginformasikan segala bentuk kegiatannya, mulai pelatihan atau kejuaraan atau tryout atau apapun melalui info cabor di Saking panglimbakan pengelolaan website KONI Buleleng puniki taler kaaptiang sida nincapang basis data keolahragaan ring Buleleng antuk catatan data digital saking pamargi sane ngrancing ring website. Yasri Yuli, Bali TV.